Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Майн 23, һарын литэ 26. Баасан. Хара луу үдэр зургаа сагаан мэнгэтэй уһанда һуудалтай. Энэ үдэр ямар нэгэ үйлэ хэрэг эхилээд хэхэдэ, хурим, найр наада хэхэдэ, гэр бүлэ болоходо, газар таряа ажалда, шэнэ хубсаһа үмдэхэдэ, гоёолто зүүхэдэ, тушаалда ороходо, сэрэгэй хэрэгтэ, хубараг хандамаа болоходо, субарга, дуган, дасан гэртэ һуури табихада, бурхад сахюусанда мүргэхэдэ, шүтэхэдэ һайн. Операци хэхэдэ, түмэр онгосоор далай, нуур дээрэ ябахада, хэрэлдээ гаргахада муу. Үһэ абахада һайн, жаргалаа олохо. Харгы замда гарахада муу. Могой, морин, бишэн, тахяа, хонин жэлтэй зондо һайн. Бар, туулай жэлтэй зондо жасаг араг. Энэхэлөөр орон дэлхэй дээрэ һайн һуухатнай болтогой. Баяртай.